Lupito nunca capaz de um capote. Tá sabendo morre sua que mora. Eu que muito não dá um até não tudo assim. É não mava tu. E na tio, se eu não tinha passe. Tira. Me vai que tá tudo pá. Que pana se pala lá. Tu só nem que me lu nem pá, não bom nem. Tu já can que dá. Tem. Hau sapu, sapa, can. Hau su luin. Hong ji ai on ka ya pa le. Ka ki pa be se ai ai ba ga pa ke ni ma cha. Ama lo de le ka pe le po. Nang ma a ba li a bi li a na tong ding ai na. Si tu ai ba we ye sen. Hong shung tha ko na. Ke pa ke tu nun ka ki chen dong la. Ka ki mu ki lo ya te se po. Yes, who don't can I mean or make it a bound? It's only get at you. I got Jahana, a home come Jahana, Kakimu to be lal. The part who say Nangma got what is she laying at them and say, come, not a patty will be the Amen.